Wawasfumu lenda bwandi trending news yokuzana ndi Pastor Ausi. Pastor Ausi ndi pastor wankulu amene amapanga perform ma miracles, amachiza anthu osaona maona, amene ndi pastor ochuka kwambiri ku Nigeria, ndipo anthu ambiri amankhulupirira. Koma wiki yatha Sunday anapanga chipongwe mtsikana wina wake amene anambuka kuti akapange acting, ndipo mtsikana uja wampanga expose Pastor Ausi, ndipo panopa pastor ayu wamangidwa. Omu ndi mmene zilili. Wiki yatha Sunday Pastor Ausi anakumana ndi mtsikana ochedwa Trinity. Anamuza Trinity ndimafuna ukapange act ku chechi wanga ngati kuti iweyo ndi wamisala. Ndipo Trinity anavomera offer imeneyi, koma anawachaja anthuwa 50,000 naira. Pastor Ausi analusavutike tikupasa ndalama imeneyi, koma choyamba mundipase deposit ya 10,000 adatero Trinity. Ndipo Pastor Ausi anampasa 10,000 Trinity. Kenako Sunday anapita ku chechi kuja ngati wamisala. Pastor Ausi anamona Trinity patali ndi anayamba kuyankhula, muli mtsikana wina wake mu building muno. Satana anamumanga kwa nthawi yayitali, koma lero amasulidwa, ndipo lero alandira chichilitso. Kenako anatchula zina la Trinity. Dzina lake mtsikana amene ndi Trinity. Trinity bwera kusogolo kuno anamuloza, ndipo mtsikana uja anapita kusogoloko akupanga acting ngati wamisala. Anampempherera anachira, anamuza salira chechi ikatha ndikumana nawe. Ndipo Trinity anadikiradi. Chechi itatha apasta aja anamuza Trinity uziwa chani ndama yosala ija sinopasa panopa, dikira kaye ndiwenge ndi amazi ndi zimene ndipange ndikulumizira ndalama yako, si account yako. Trinity anasiya account number, anapita kwawo anadikira, koma Pastor Ausi sanamtumizire ndalama. Trinity analodabwa, anayesa kuwayimbira foni yawo simagwira, pa WhatsApp samapezeka. Anayesa kusintha nambala, foni yawo imapezeka, pa WhatsApp amapezeka, koma akangozoti ndi Trinity amene atumiza ma message amamubloka. Zimene amapanga ndi Trinity anati okay chabwino ine sindivutika. Anapita ku polisi, adawafotokozera apolisi imene zinakhalira. Apolisi adamufunsa une ndi umboni wina uliwonse, ananena zakuti eya transaction ndi nayo, komanso ndi ma voice note amene ankanditumizira pastawa. Anati okay umeneyo ndi umboni okwanira, koma zimene tipange iyeyo anapanga zimene ziku chechi ndi tidikiraso tsiku limene azapite ku chechi akamapempherera anthu ife tizampeza. Anati okay chabwino ndi dzulo Sunday ali nkati mopempherera anthu. Tsikana uja Trinity pamodzi ndi apolisi anapita ku chalichi kuja. Atafika apolisi anawuza zokuti Ausi mukumangidwa. Ausi analodabwa pa mulandu wanji, anafunsa mtsikana mumuziwa. Anati mtsikana amene iru mukumuziwa, ndipo mtsikana yakuziwani. Wiki yatha anali kuno munampempherera anachira, mtsikana wake ndi ameneyi, panopa tikumangani chifukwa cha mtsikana ameneyi. Zambiri mukazivera ku polisi akuatenga anthu amuchalichi anambopanga zivumbulu. Apolisi ananena zakuti tiloleni ife tigwire ntchito yathu mwamtendere, koma mukatisokoneza ife tikuomberani, ndipo mulandu palibe fa ife tupanga self defense komanso titeteza chigawenga. Anawatenga Pastor Ausi kuwaponya mchirokosi, panopa amangidwa pa mulandu opanga fake miracles, pogwiritsa ntchito anthu koma abuka kuti muzipanga acting ngati amisala, muzipanga zakuti ndi cholinga choti azikopa anthu kuchalichi kwawo. Ngenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu machalichi ndi akuchuluka, ndipo ambiri akubwera. Pali machalichi ena akuchokera ku midima, pali machalichi ena anthu ena akakongo apanga ngati ma business. Ndicho ndi akuluakulu, ngati mufuna kumvera uthenga wa Mulungu muzingomvera, koma osakhulupirira chalichi, osakhulupirira pastayo. Ino ngati mwapita ku chalichi ingomvera ni mawu Mulungu, zimene Mulungu akufuna, zimene Mulungu akukamba. Chifukwa mapastawa ndi chongotengera, ndikala chabe chongotengera mawu Mulungu. Ndi iweyo usakhulupirire pastor, ukhulupirire mawu Mulungu. Koma ngati ukhulupirire pastor ndi uboyira. Fa pastor ngati kukumudwisa, fa pastor amapanga kwina kulikonse kothekera ofuna kukopa anthu, zosatira zake amabuka anthu. Muzipanga acting ngati wamisala, muzipanga acting ngati mudwala, tizokuchizani ndi cholinga choti anthu azibwera kuchalichi kwawo. Koma zonsezi zili mchabe, nkhani yayikulu muzimvera mawu a Mulungu amene achokera kwa pastayo. Fa iye angatokhala chinyengo, koma mawu Mulungu sakhala chinyengo, sakhala unama, akhala woona. Ndeniyo ingomvera ndi mawu a Mulungu. Nkhani imene bwana elero ndi imeneyi.